Amasan hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai. Tuni April date 6 ahi toh kilhonin hiche YouTube channel lhagup hung lhing tan. Hin bol lou ding kati le special day ti dan ahi jeh in kahin bol hamham hintin. Jani Sunday nia pat in kakamsung ahung naiyin, kagam ahung naiyin, tun jong kamai apom thet thot in, kakhu asih in, jan jong keimu thei pon, kaboi cheng chungin hinlah alou thei lou hijeh in, hiche nikho loupi ti ding ham ei a dinga anniversary khat, lhagup alhinna khat, half yearly, school kai ho le half yearly exam ti toh, ahi toh kilhon a hi kahin bol ahin. Ka aw asu jou louva jongle hethem utin, abanin video kahin upload teng le abang khat in aw kija lou adu dan nati jiuvin. Hiche hi ana ho setting ana ve jiuvin lang. YouTube nahon teng ule a setting pa khu ve uvin lang, khatvei me uvin lang. Setting a khun audio kiti khat um intin, audio a khun German, audio German kiti pen a koi leu chun imacha boi lou ding ahi ti jong kahin hetsah masat hintin. Abanin koi tobang hiche YouTube channel ana ve a, ana subscribe nom hon, anoiya subscribe button khu name jing thei u ahi. Subscribe button khu me uvin lang, abanin notification jong on me leu chun video thah thah kahin upload teng le nakom uva notification hung um chet chet ding ahi ti kahin hetsah nom hintin. Hiche kahin seina pen tah ajeh chu hile, mi abang khat in message nahin thot jiuvin, sir na video thah um le hi a link hin send o nati jiuvin. A link kisend send ngai louva, na subscribe uva, navet nom uva, na subscribe uva hile, athah ahung lhun teng le, athah khat ahung ki upload teng le, nakom uva direct a hung lhung chet chet ding ahi ti jong kahin hetsah nom hintin. Tuni lhagup alhin toh kilhonin, nikho thupi khat jong hung lhung ding ahin, jing date 7 nikho le Thadou te Hun Festival kiti khat um ding ahin. Hiche toh kilhonin Pu Michael Lamjathang le akaiza tamte Imphal, Hotel Imphal a boi veng vong uvin, celebrity chom chom akou uvin, A Sante Lengpa jong guest a kikou ding dan hile kilom in, Arambai Tenggol ten jong ipi Treaty of Arambai Tenggol ti ahin nei diu ham, ipi pi ham jong akihe tapon. Abanin Assam langa jong aman diu ahin, Lhanggim nei a jong Hun Festival kimang ding hile akilom in, ipi pi hile Phaikhopi sung Kalemaona gam, Hagoina gam ti ding ham, Golgotha, Kuki Zo chate a dinga Golgotha, Valley of Death muna mang ho tilou, mun chom chom a Hun Festival mang ho jouse nabon uvin Hun Festival mang nom kahin ti nom in, phaiya ho vang kati nom pon, phaiya mang ho vang at your own risk ti jeng utin. Ahile hiche Hun Festival ahung um toh kilhonin thil khat kalungthim a hung kilouvin, A Sante khangthu a 7 years devastation, chahi taret khundakpa atiu khat ana um in, hichu student lekha sim lai ho ahelou i um lou mei thei diu hin. Ipi jeh a agamsung uva Kalemaona le agamsung Phaikhopi sunga mi jouse ana ja manga, hitia hi khangthu a tuni chan geiya akum aja lang che ta, tuni chan geiya ahiti haimil mo ham tile, akhangthu uva dinga hi hitobang thilsoh um khalou le ana gel pha lou hin, chahi taret kum 7 jen Phaikhopi sung amaho gam a pat a ana jamdoh ahiuvin, hiche ipi ti hung um ham. Tua ei society umdan toh akitoh dan khat hi aum kasa in. Ahile, akitohna khu ipi ham tile, alengpau Bhagat Chandra kitipa hin cha thum anei in, Chaurajit Singh, Marjit Singh le Gambhir Singh ahin. Hiche amaho thum lah hin lenggam apa ahung te ta toh kilhonin, lengpa hiding ahung kichu uvin, khat le khat ahung kinau uvin, ahung kiboi uvin, ahung kikap, amaho ucha kikah ahung kidou uvin hile, achaina in anei alam jouse ahung kichai thim tan, a last na in amilaipau ti ding ham, Marjit Singh kitipa chu lunghang behseh in Burma gam a gache in, Burma te lengpa koma, Burma te lenggam Konbaung Dynasty akitin, alengpau Badopaya kitipa koma hin kithopina gathum in. Hiche Burma lengpa kithopina toh Marjit in ama sepai ho toh phaigam ahung lut uvin, phaigam a asopite ahin douvin, abonin asopite asepai ho athat in, Ahile asopite jong ajamdoh tauvin Cachar langa. Tichun Marjit Singh chu lengin ahung pang tai. Marjit Singh lenga hung pang hi Burma te dinga thil phatah ahin, ajeh chu masang laiya Burma te le Esan te jong ana kidou jing u, khat in ajo, khat in ajo ji, khat in ajo, hitia ana um lele hin, ahinla gamsunga hitia kitoupha, gamsung hitia kibulu hel ti chan ana umlou hin, boundary la ana kidou leleu. Ahile phat chomkhat jouvin Burma te lengpa chun Marjit Singh chu Burma gam a akouvin kihou dingin, ajeh chu nang keiho jeh a lenggam nachan ahin, tua hi nang kathu thua naum diu ahi, ti hitia ahin bol tah jeh uvin, Marjit chu anom tapon, kei jong leng khat kahi, tia anop lou tah jeh in, Burma te lengpa hin, Marjit chunga lungnom mo in, asepai ho toh Marjit chu ahung dou tauvin ahile. Ahung dou tah jeh uvin, Marjit in Burma te dou jou louvin, ama jong ajam mangin, mipi ho tamtah Cachar langa ajam mang uvin, asepai ho jong ajam mang uvin, hiche laitah chun Imphal, tua Imphal, phai khopi a mi um ho hi tamtah so le sal dingin akai uvin, mistri tamtah, khutthem tamtah, akai dan u jong hi khangthu a he ho phabep in asei dan u hi, akhutphang avuhpi uva, hiche akhutphang a khu khao akhi uva, ajamdoh louna dia, tia khao a akaitho, akiti helin, phai khopi sung mi tobanga tam hi. Hiche 7 years devastation, chahi 7 khundakpa sunga hi, mi 2000, 3000 bou um dinga ginchat ahi, ti hi ahin, chomkhat jouvin hitin ahung kikhom uvin, amahon British te kithopina jalin Imphal gam chu ahin nungla uvin, Burma lengpa chu ahin dou jou uve ti hi thusim aumin. Ahile, tu dinmun a dingin, Pu Michael Lamjathang le achankhompi ho, aloi ho, adeh in Pu Michael hi eimite dinga Marjit Singh hung hi ding ham, ti jong lunggel aumin, ajeh chu Esan te toh ikidou lai tauva, ikiboi lai tauva, chamna jong um nailouva, ikidoupi teu kithopina gathum ti ding ham. Hun festival man hi koimachan ijat da lou diu, koimacha ama kium lou din. Mi jousen ikipapi cheh uvin festival khat um sunsun. Anom nom a kang kithoi uvin tin, anom nom in adu da bol uvin tin hijongle, hitobang dinmun a ium thei u hi thilpha hiding hinam? Miten kipunkhomna ding lunggel anei jing lai uva, eiten kipunkhom malala, ikidoupi teu kithopina gakithum. Kidou laitah a jong um u hile thu chom hin, kidou jou chomkhat jouva phai khosung lut pan ahi tia Marjit Singh tobanga thilbol lele. Ajeh chu imisa khat ahina dolin, koi hijongle Esan te toh gakinopto a, Esan te toh gakihou thei, sum le pai nea, ipi ipi bol a. Hitobang ho hin igamsung uva imisa lah a jong sum ahin thethang teng uleh, loi le pai tamtah anei veve diu tina ahin, alou thei lou a. Hiche loi le pai ho a pat a jong isung thu tamtah hung kihedoh ding, thil tamtah, CID report tamtah hitia hung um lele dingin, i society sung u hi hung kichai ding ahin. Gal bol ute tina ahivang ahipon, gal ana um tan, gal hi tu hin kidou lou. No war, no peace tobang in i um uvin hinla, eimite i themmona pen tah u khat ipi ham tile, a capitalize pa khu, a finishing pa khu i them ji pouvin. Mistri khat hile, almirah khat, ahilouleh sofa set khat phatah a bol a, atan lele, akhet lele, asuhto lele, a finishing abol them louva ahile, aman hi tam lou ding ahin. Itobangin tha lut in, itobangin sum le pai lut jongle, a finishing ahoi louva ahile, thil hi aman tam thei lou ahin. Eimite hi, ipu ipa khanga pat a ihin vet suhsuh uva ahile hin, tuni chan hin, thil a finishing bol dan i them pouvin. A finishing ipi ti bol ding ham, ti hi khat le ni lunggel bou a i che uva le hithei lou ding. Mi tamtah i kikum thei diu, mi tamtah i lunggel i kishare to diu. Aban le, hitobang hile phante, hiti le phante, ti hi public consultation a pat a. Maban kidou ding dinmun jong ihi pouvin, cham ding dinmun la ihi tauvin, long le ban hijat kikham ta, hita mo cham jeng ding ham? Thisan naisan lonsah be da tapou hitin, ahisa sa chu ahisa in koi hitiuvin, hinla tu chan a, 3rd May 2023 a pat a boina hung kipan a, tuni chan a, ahi jouse hi, akhum khah na ti ding ham, conclusion khat. Ipi ham i doi u, ipi ham government a pat a ingaichat u. 10 ahilou jongle, ko ahilou jongle, get ahinla khat le ni lom lom vang hilou ding ti ilungtup u, seikhom u tin hichea chun pangchah khel leu hen phailou ham ti hi tuni hiche YouTube channel 6 months ahung lhin ni toh kilhon a, a topic a kahin seinom hintin. Akoi koi hile, maban hi leiset kidoupi nina jong ana umin, kitha kiman hiche ho sanga nasa jo jong umin, mihem khat hina dol ahi, kichamna um thotho hin. Kichamna umlou ding ti hi hitheilou, um teitei ding. Ahivang iti dol a ikichamsah got u ham. Ai, thi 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 ta, khopoi itin kicham jeng ute iti vai le hin, eiho tobanga mingol umlou ding hin. Tuhin America ten Iran te akap uvin, ahile anop dan a akap u, tuhin kicham ute ti kit uvin, ahile Iran te anom pouvin. Ikicham diu vai le, imacha provocation, imacha thil umlouva, keiho imacha bol louva, direct a neikap jeng u chun nasuhset ho jouse asum a neile kit diu ahi, tihin Iran te apangchah kheh uvin. Hitobang bia, eimiten jong capitalize tup le doi beh inei uva phailou ham ti hi lamkai te le mipi te henga kahin seinom hintin. Abanin adang seisao be talouvin, masanga kana bol ji tobangin comment section a question hung kidong ho phabep answer kahin bol ding ahin, ana ngai cheh utin. Amasapen dingin, sum muna dia YouTube bol hilou natin, ahivanga only for members tia nakoi hi ipi ti dan ham tin neidong uvin. Only for members kiti hi only for members a ding ahin. Only for members a kahin koi vanga hi mi jouse a dinga kahin koi lou ding ahi chom pon. Members, membership tam phabep i um tauvin. Hichea kahin seinom chu talk show tamtah kahin nei hin, hiche ho hi one, two, three a kahin mo upload jeng theilou hin. Aphat bi nei a kahin upload ji hin, hinla upload chai teng le hiche chu aum tai. Next a ding hiche aum tai. Cinema hile coming up, coming up ahilou le next show. Next show ti touvin ana la jeng leu chun only for members ho hi. Only for members hitia kikoi a kichai jeng ding ahipon. Only for members ho hi aban teng le hiche ho hung kiso ding. Members ana hi kha ho a dinga, apet pet a vet thei, ana hi kha lou ho a dinga, chomcha khat aphat tep nga ngai, ti dan in gel uvin lang, adang hin aho gel dan dan hin tin, hinla only for members ho hi public view a dinga hung kikoi veve ding. Next a ding hiche chu aum nai, ti tobanga kahin tahdoh dan in ana gel leu chun ti kahin hetsah nom hin tin. Abanin, hibang na kingaisang kei a, ipi dia Vasi ho loi tobang hi na kihoupi ji ham? Na hin kinung houpi, na hin kihoupi kit na hile, na channel ka nung vet lou ding ahitai, tin. Gihna, warning a la ding ham, ipi a la ding ham vang kahe pon. Vasi ka kihoupi, Benglam ka kihoupi, Thothong ka kihoupi, ka nopnop ka kihoupi, kei nopnop kahin kihoupi ding tin. Na vet, na vet lou, na ngai, na ngai lou, na ho thu. Mi khat le ni ka kihoupi jeh a, channel left nom ho most welcome, ana left jeng uvin lang, ana vet da jeng lou chun akhoh naisai poi. Khoh kasa poi, akhoh naisai poi. Nanga chu thao a kikeng chom hai mo kahin ti ding hi ji hi mai in tin. Vasi jong eimi, akoi jong eimi, i nam sung uva, aching athem, ahou avai, avom akang, achom asang, ti ho khen chom umlou bia, mi hin kihoulimpi diu hin, hiche nam khantouna ding khat jong hin, inclusive growth, tia hung che diu, ti hi kahin seinom in tin, hinla, tuchan a hi kasei ma banga, please like, share, subscribe, adu da kati khapon, a subscribe hon jong, ngailutna jal a na subscribe u ahin, ngailutna jal a warning kipe vang kadei poi. Warning kipe sese sangin, phun lou, phun tam lou ben thek san left leu chun jong akhona um poi. Na left lam jong kihe lou ding, thip beh beh chan na left leu chun kho lou, kho lou hi, ti kahin seinom hin tin. Abanin, Pu Jeff Akai toh kahung kihoulimna thu a, mi khat le ni in question ahin dong uvin, ipi dinga thu thisa ho kipholdoh doh ji ham, nampi kitolouna ding bep ma ti hi ahin, hiche hi kei ngaidan toh ki opposite chet in kakoi in, thu thisa ahivanga mi tamtah in ahet chen lou, hiche ho hin, ibola thu thisa tia lamkai lubo khat kithana hi kimo koi ding ham? Thuchen het diu, mipiten thuchen het diu. Bible a jong akijih in, "There is a way that seems right to man, but at last lead to death," akitin. Hiche tobang a hi, lamkai lui khat ana thi hile, ipi jeh a thi ham, koi in atha ham, ipi ti thi ham, athu ipi ham, ti khangthah hon heleu chun, lamkai hi koi jui thei ham, koi jui thei lou ham ti het diu ahin. Helou a, kokhu khat a lutna thi sanga he pumpum a decision la ding ahin. Lamkai, ei le ei kithat, i kithat uvin, aching athem masasa i kithat, i kithat jiuvin. Tuhin, kei jeng jong, YouTube kahin bol a panin, comments ho kave le, "Sir, warning namu ding katahsan in," adu da, khatcha warning kamu pon, mu leng kahin sei mama ding ahin. Tuchan in koima chan warning eipe nai pon, mabana ahin pe diu vang, katahsan e ti ding ham, katahsan poi ti ding ham, kasei thei pon, adang eipe go, eihin pe kigo ho thu thu hi mai intin. I nam sung uva apoimo mama freedom of speech and expression. I nop nop sei ding, lamkai te, lamkai i lhendoh ho le, amaho le amaho kilhengdoh ho koma jong i nop nop doh thei ding. Amahon jong opinion ahin share diu, alunggel angaidan ahin share diu. Adilouna ho kisuhdih ding, adih ho jui ding, discussion nei ding, debate bol jing ding ti hi keima deidan ahin, anom lou ho chu nang naho thu hin tin, hinla nam khat khantouna dinga hi freedom of speech aum ngai hi. Freedom masasa i kihedoh thuthu, i kihedoh thuthu uva ahile, ipi ti diu ham, kana lou. Hiche hi bol dau tin, hinla lamkai thisa ho geldohna le athi dan ho first hand experience nei ho a kona ahung kisei ho hi phachom mama dinga kagel jeh a kahin bol ahi, ti hi kahin seinom hin tin. Adang interesting thim khat, sepai khat in numei khat kichenpi a khonunga dei talou, ipi lo thei hidem? Hiche toh kisai in comment section a tamtah kamu in, abana Facebook le Messenger la dunga hin dong jong atam in. Hiche hi het dinga poimo khat chu, sepai khat in numei khat akichenpi a, publish abol nom lou le, alampi tamtah um ahin. Akichenna kichenpi ahile, publish abol nom lou jongle by force a bolsah thei, alou thei lou a bolsah thei. Sepai te, sepai pang ho jong nachih thei mama diu hin tin. Kei a pat a kahin hilna thei chu ahile, iti kum ham khat in Supreme Court in judgment khat ahin bol in, hiche judgment chu ipi ham tile, all in ahenom hon kei koma hin hetsah jeng uvin lang ken kahin seipeh ding hin tin, public forum a sei dau tin Supreme Court judge. Hiche jeh chun numei khat in, sepai khat in numei khat akichenpi a ahile, aji ahitan, khonung le akikhenpi kigon ahile, dan dungjuia abol ngai in tin. Hiche khu hung nasa ding ahin, thil tamtah haosa court le thingnoi court a kikhen thei lou, government dan a hung che teng le hin, sepai te hi nasatah a, anatohna jong minse ding, mite nuisat hi ding, natoh jong hem le thal a natong chu phat tina numei langa, numei lang boina langa lunggel tamtah hung um ding, lunggel kisumona le lunggel boina tamtah jong um thei ahi ti kahin seinom hin tin. Abana numei ten jong igel diu khat hi, sepai ji a dia, sepai ji hon igel diu khat hi, numei thu le ne, hitin bol leng, a sepai sunga hitia kibol dia, hitia neh dia, du a neh dia ti ho hi lunggel a neilou ding. Sepai officer khat kahi dungjuiyin kalunggel a, kei lunggel jong mi tamtah lunggel in, gel jeng uvin lang. Ka sepai, kanoiya natong dingin sepai khat kanei in, sepai pan in aji anei in. Hiche teni kei koma case nei in hung tau le, koi jo kakithopi dem? Numeinun kana sepai na la tong kha louva. Sepai natoh chu sepai pa hi a. Atolop chu kei pe hilou, government in ape hi a. Kei a pat a kapoimo pen chu ahile, natoh ding um ho khu toh ding. Duty bol ding, duty um ho khu duty bol ding ti hi kei a dinga kapoimo pen ahin. Aji le chate, neh le chah, du da ti hi kei a dinga kapoimo hi khalou. Aboi uva le hin kavet lou thei lou. Kavet thei, ahinla. Natohna lang toh hung kisai teng le, boina khotah toh hung kisai teng le, officer khat in sepai khat, aji sanga sepai khat hi akithopi teitei jo ding ahi, ti hi heuvin lang. Ajeh chu, ajinu gakithopi hen lang, asepai pa chu ipi phak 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 san bol tale, sepai pa jamang tale ipi lo ding? Anumei ajinu akouva night duty apohsah dem, PT alhaisah dem, um thei lou hin na, hiche line hin gel uvin lang, atamjo hin, Sepai sunga numei thu len in tia kabol le ti hi, hitin bol da uvin kana ponte. Hinla ahilou lom lom a, najipa te hon ahin bol uva ahile, hiche vang chu aje je um nan tin, numei ten jong power naso kigot uva ahile, ulta pulta hung hithei hi, ti kahin seinom hin tin. SA kimu ding hinam, tiuvin. SA hi ipi ham, ti he masa leu hen, imu ding le imu lou hi kicheh tan tin, inom le sa jong ti thei, inom nop ti thei, hinla. Imu ding le imu lou ding hi, ipi pentah khu SA tiu ham, tia gel masa leu hen, eima le eima ki answer thei jeng hin, SA hi koin an demand ham, ti hi nung gel leu chun, Aizawl khopi a, i MLA te un ahin demand masat u hilou ham. SoO group ten a demand khalou pi a SA. MLA te mama in demand ahin bol uva. A demand bol te mama tua minister, government le ministry formation a jao kit tau chu. Aban ipi sei diu ham. Ti hi mipi te eima own decision a koi cheh u tin. Abang khat in nahin dong uvin, ibola KZC nadem ham nei tiuvin. Kei hin koimacha kadem kha poi. KZC kadem kha lou hin. Hinla kalunggel keima ngaidan chu. Inampi sunga dinga apex body dan deu khat a inei u hita ahile, mipi het dinga ibola thusoh ahin nei thei lou ham. Hitobang Chief Minister pu in kihou dingin ahin temin kache diu ahi tin, kei koma ahin seinom lou vai jongle. News media inei u chu la, hiche koma sei thei u chu la. Thil khat isei ding tele press release, press release chu aphatchomna umna hinla. Press release is just one sided. Nanom nom nasei uva mipi ten aban dong thei talou. Radio communication tobanga over, over tile kichai. Hiche chu hilou din. Ipi jeh ham, itobang thu ham, ipi pi kihou ham, mipi het thei dinga ipi ham, ahet theilou, mipi het theilou ding, japi het theilou ding chu um mama ding hin. Hiche vang kidong lou ding hin. Hinla, japi het thei ding khat beh one to one a, paper a ji sanga khat koma hung kiphongdoh leu chun phajo lou ding ham. Ti hi kaseinomna hin, KZC vang kadem pon hinla, lamkai te dinmun, thilbol dan le media interaction anei lou dan joh kadem ahi, ti hi kahin seinom hin tin. SoO group te lamkaina movement ichan kilhung ding ham, ti hin. SoO group te lamkaina movement inei u hi, ahin lamkai sot uva ahile, nungbek politics ihin bol diu hin. Ajeh chu ihetsau hin, lhalo nei hiuvin, lhalo anehna jalou koi um ding ham, kiti khat na khanglui te thusei khat aumin. Government in sum apeh chu government thu ngai louva le koi thu ngai diu ham. Hiche amahon jao le, aja tei diu hin, ama diu hin, anom nom in ma uvin lang, anom nom in nanom nom gel uvin. Natolop hin pete thusei nangai louva le koi thusei nangai diu ham. Ti hi ahi jengin, mipi movement pat phat hita lou ham. Mipi movement pat phat hita mama, sotna pat phat hita, ahivang koi ham lamkai ding. Alamkai ding um thei nailou. Koimacha min nailou. Amin masasa kijep lha thu thu ding. Ajep lha ding ten movement lamkai lou. Ti hi ahin, abanin, Ukeng Tangkhul hon eihin phin phin uvin ipi lo a pha ham. I thingnoi ho hi nam thingnoi a inei pouvin, phung thingnoi a inei jeh uva hi mipi ten, miten jong eihin nuisat bep u ahin. Party tam val val a, hitia hi miten phinna eihin nei u ahi, ti hi gel jeng utin adang hi ha sei ngai pon. Hinla full scale a boina hung um ding uva katahsan be pon, ajeh chu alang alanga boi mama ding ahi. Ti hi kahin seinom hin tin, abanin achaina dingin tuni YouTube channel kahin bol, lhagup ahi lhin toh kilhonin, contents kasem dan ho hi, nangaidan ho hin share jiuvin lang, kaka la le ngaidan kishare to jiu tin, lungtup adang imacha ahipon, hiche kahin bol hi. Adang nahon nagel gel u, nanom nom gel uvin lang chu akho pon. You are entitled to your own opinion, kati di hi mai in tin. Hinla kei lunggel avang, khat le ni, lamkai te khat le ni le kei a pat a thil chom chom kahin share ho a pat a public awakening, mipi te hung khahdoh uva, imaban khankho diu hin kigel uva phai talou ham. Ti ho hi lungtup in nei utin, lunggel in nei utin. Tua hi in bahar a tobang a um hiuvin. In bahar a hi in pa tah a kisem doh uva phai lou ham. Haosa gam a icheng uvin, haosa ten adei dei phat a hin nodoh thei dinmun in i um uvin. Hiche kho level hin, gamsung level a jong hichan in i um uvin. Ichunga vaihom mi um in, dengdel tah in hinkho imang uvin, hiche a pat a Awareness ihin nei uva, mipi ten pan ihin la khom uva. Mabana ipi ham khat lungmong lhamong a, i Pathen hou lungmong tah a i hou uva, i houin ho hung kihal lhasah louna dinga, eima le eima i kivaihop theinau lampi khat mu theina dinga mipi ten pan ihin lana ding uva, lunggel dettah ihin neina ding uva, hetchenna ho ihin neina diuva hiche sharing ho ihin bol jiu ahin, gel them utin, alangkhat a kakipana mama khat chu hile tulai hiche YouTube, ka YouTube channel ana ve a, ana phatchompi khanglai tamtah kahen, hiche jeng kei jong kathanom jingin, kathanom deu deu in, ajeh chu youth empowerment, khanglai te, khangtha ho i kipat lou uva ahile, adang hi, atehse kong kona pat a hi imacha hung kipan doh lou ding, amaho a pat a advice la ding ahin, khangtha te mama, Gen Z, youth, ti ho hi ahin, lunggel utin, pangkhom utin, awareness ha nei utin, wind of change, kikhelna huilhi la aleng mang tan, wind of change hi hoilanga hui nung ham aleng mang tan, tua hi Youth for Change ihin ti diu ham khat hin tin, hiche hi tuni YouTube channel 6 month alhin toh kilhon a, chomcha i hung kihoulim nau hin tin, muntina um hiche YouTube channel ana ve a, ana ngailha ho jouse nabonun chibai le mangpha. Amasan hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai, tunia YouTube channel lha gup alhin toh kilhon a, Michael, special deuh a ihin houpi diu ahin. A special na chu a YouTube channel lha gup alhin keuse louva, jing nikho 7 April 2026, Thadou tribe te dinga Hun Festival ahin. Hiche Hun Festival hi keima mudol in controversial um thim ham, ipi ipi ham ti ho aumin. Hiche chu Michael toh hung kihoulim diu hin tin. Kipa um e Michael, nang toh kihoulim thei kit a um jin. Ka kipah e, Pu Mun. Nilhah pha. Nilhah pha. Ahile Michael, tua Hun Festival naman diu hi koima chan nahin dal jou lou hitan na. Amang teitei ding la nahi tauvin. Nangin hiche banner ho ipi ipi ho invitation nasutna chu state level natin. A state level chu nanga jo ham, hiche Lhanggimnei langa jo ham. Hoiche pen khu ham state level? Pu Mun, amasa, i kihouna masat pen a first video interview a jong chu kasei tan. Kuki hi virus tabang ahin society jouse, community tribe jouse chunga lut phat na Zou jong UZO ni um, Vaiphei jong VPC ni um, Simte jong tua ni um kigo, Thadou jong thum um. Hiho kana sei in na, nana hetdoh soh kei ding ahin. Chuho chu kiha sei da tan tin, ipi chu hijongle, society jouse chu thakhat ihiuve. Eimi ihiuvin, thakhat ihiuve. Hula hung kon, nam khat ihiuve, ti pa chu kapom ahin. Ahivangin, seima banga chu, thakhat ihina pao a chu, eima eima distinct identity hi maintain bol cheh a, common ethnic name khat ti tau te chu keihon, Zou fate, na, Zou ethnic tribe katiu, Zou ethnic kati pau, kapom pau hi Thadou hon, na, Zou iti diu ham, Zou United, tabang ho, kapom pau hi. Hiche Kuki lang ho hin, Kuki chu jao lou jeh in hithei mo mon ponte, non-negotiable hi Kuki ati pau, supremacist lungchang um pa tabang ho khu, kahi kit lou u ahin. Ipi chu hile kasei nom pen chu, koi hi adih a, koi hi adih lou ham ti pa chu, debate kaha chepi nom tapon, mihem in itahsan san chu kichepi ahin na. How will you compromise BJP and Congress? A leader ho khu nakhel a hijongle, Rahul Gandhi tuin pot jongle Congress jouse chu BJP a lut dem um? No, lut lou diu ahi. Ipi jeh inem itile ideological conflict um a chu. Na, ale, hiche banga chu, keiho chu Thadou ho chu, Kuki kahi pouve katiu hi a keiho chun. Ahivang Kangpokpi langa ho chun, Kuki hiuve tiu hi a na. Hichea chu conflict um ahi a. Ahivang chu coexist hithei chu. Kuki ho chun, Hun Festival man diu ta chu. Ahivanga chu a Hun Festival uva khu, ipi ajih diu ham tia ahile khun, Thadou Cultural Festival ajih kit diu ta chu Kangpokpi langa ho khun. Hun chu aman u. Ahivang a Hun min chu ipi ham tile Thadou Cultural Festival. Ahivang koite hi ham tile Kuki ho, Kuki Zo ti ho kit ti tabang na. Anyway, ipi chu hijongle, hiche ideological conflict ti tate differences ni a chu hung kikhen ahin. Authentic iti ahile chun, a fifth Thadou Cultural Festival Hun chu Kangpokpi a 2023 a kana mang uvin na, Pu Mun. Hiche a chun 2024 a chun, keiho chu conflict hi political Deputy Chief Minister, Cabinet Minister Churachandpur chan lou jeh, SoO extension dei jeh a Biren toh kina mai mai, Biren toh kihou thei lou jeh uva hin mi hijat ithi u bou ve ti chu. Abul a pat a kana sei u hin katahsan lou mong mong hin SAU tia kilhep angai poi kati jeh uva chu keiho chu Hun Festival chu Thadou distinct identity pa chu Delhi a 2024 a MP Club ma kana mang uvin, KNO pumpi nongpu PS Haokip in jong GMFDI a kiphal lou ding ahi tin thuphon chu ana bol in order khauh tah ana pe in ama kabol uvin. Hiche jou a chun Guwahati a 7 na chan chu 2025 a kabol uvin, Kuki SoO group hon oppose eibol uvin, kache lha kit uvin. Tuhin a get na vei na ding hi finally back to Manipur. Manipur a chu kahin man kit got u ahitan to the soil. Masanga chu Kuki ni lou le Imphal a che tang eiti u a, tua chu Kuki kahi lou jeh a Imphal a kache tau hela kati u ahi na. That's how ami chu thakhat ihiu. Ahivang idea pa chu hung kikhel ti ding ham na, Pu Mun. Kei idea chu mi nampu a by force a pomsah teitei ding ti pa chu dihlou na. Ahilou le SAU khel a chu mipi jouse chu polut teitei ding atiu. Henge polut u te SAU ti kadei e. Ahivang a chu first MLA ho chu ki resign ngai chu. Manipur administration chu dalhah ngai, botan masat ngai hi chu. Hichu ho nom lou pi uva mo ti ho tabang jeh a chu. Don't mix everything. Politics toh chun ethnicity ho hi identity ho mix hiuvin. Church toh mix hiuvin kati ji nau chu chu hin. Ipi chu hile. Tua chu kasei nom pen chu, a history kitup tah keiho chun legacy chu kahin chin u hin na hoi tah. Amaho chun chi phat lai chu tui Thadou sei phat ahipoi, Thadou umpoi ati u ahin. Ahile tua chu Thadou sei phat hi kit ta amaho a dinga chu. Na, ti ho tabang chu question tamtah umin. Ipi chu jongle kasei nom pen chu, we are born as Thadou, keiho chu Thadou kahiuvin. Kiminvona ding min khat nati phat teng u jongle, we are ready na. Tu jeh a chu, chief guest, guest of honor, functional president na eipanpi diu chu Mizo Zirlai Pawl, MZP, Mizoram a dinga largest student union group ho president pu kakou u ahin. Jeh a chu aman jong Zofate chu la Thadou ho chu. Hijeh a chu Zofate in eikouna jouse uva chu kache ding ahi. Tia chu accept eibolpeh uva hung ahin. Hijeh chun ipi chu hijongle, issue dang dang ho toh chun seikhom diu phat le, seikhom u tin, ethnicity a vang Thadou ho vang hi na, Kuki kahi mong mong pouve ti pa vang chu, custom culture traditionally, Kuki kahi mong mong pouve ti pa vang chu keihon jong kapom uva kachepi u hijeh in, Kangpokpi langa hun mang ho toh khun, keiho mandan vang chu hung kikhe jep intin na, ti chu kaga sei nom e, kakipah e. Ale, na hin sei dan chu kum sia, na man diu hi hung kikham, hung kikham, hung kidoudal jing, ling la khao la na hin pal galkai tobang hung hin na. Ahile, hiche tu chunga highlight, main highlight ipi ham na status la dong na post dan in, koi koi ha, Miss Asia India du da ti ho vel a um in, koi koi ha main highlight, koi loi ham, lhanggim nei lang le Lamka la pat a, gu thim thim a hun mang dia hung lut di, kigo um ta le na amaho dinga main attraction hi ipi ham tu chung. Tu chung Thadou Hun Cultural Festival kimang hi litmus test of Thadou and Meitei community understanding na. Thadou ho chun Kuki kahi poi kati uva, Meitei toh kichamna le kihetthemna kasem u chu. Hiche chu atah ham ajou ham ti pa chu tu chunga hung kiphochen ti chu. That's a litmus test. Iham tia color chu imacha ti lou le chun adih ati thei. Iham tia boina aum a, ana, ipi ham, alkaline ham, ipi ham hung hi a, hung boi a hile vang chun, a litmus chun, color jat jat ahin podoh le vang chun, Thadou le Meitei kikah relationship chu tahsan thei ahipoi tina hung hi ding ahin. It's not about number, number thu lou chu. It's not about Kangpokpi or Churachandpur or other areas joining to the Imphal. Imphal hung chu a main thing hilou pi chu amaho dinga hung jao diu chu. Thadou, yes, invite chu kipe chu hung nom um ahile contact hin bol un ti chu. Ahivanga chu het ding khat chu presently a chu Kangpokpi kon occupy bol am, Churachandpur kon occupy bol am, thingnoi ho chu ama ama operational area kihom to chet nu chu la, assembly constituency, MLA constituency wise a. Hiche area chu SoO la chi uva, government khut laiya mercenary a pang mai mai hiu hia. Political demand anu nat uva, amahon parallel government tabang type khat a run uva chepiu hia. Hiche equilibrium chu Thadou hon disturb kabol lou piu chu. TSA ham, Thadou Inpi ham chu, Kangpokpi a phutdoh uving kate, Churachandpur a phutdoh uving e kati a. Thunei vaihom ho, Kuki gamvah thingnoi ho against a na kaga toh na umlou chu. Ti ho tabang ahi jeh a chu kavet dan a chu amaho chu ahung nom tamtah um jongle Imphal chu logistic point of view a access bol nom ham, airport mang nom ham, ahilouleh highway man nom ham, mi tamtah chun neina ve. Ahivanga tutu a chu thrust chu phung le chang kibang, same surname, Haokip kihi. Kho le veng kibang, same village kihi. Houbung membership lah nung same church kihi kit. Ipon nung, Saipikhup jong same na jem kibang kit. Titang. Ale, hiti ho jouse lah ipao jong chu same pao kiti kit, same language hi kit. Hiche ho chu nang Kuki, nang Thadou ki differentiate ding dan chu distinguishing features chu next to impossible hi chu Meitei ho dinga chu. Na, ajeh chu Kuki lang ho chu phung le chang, khosung houbung, pao le ham, mi chen pon chen kibang ngen kihi jeh a chu het hahsa na, hithei lou khat chu hi, ahivanga chu keiho chun ahithei e, hiche ho jouse chu Thadou kahiuve, hiche ho jouse chu. Ahivangin Hmar, Paite, Zou, Simte ho hung kithokhom phat teng le chun, Zou chate kahiuve, Zou fate kahiuve katiu chu keiho hin. Keiho vang chu indispensable. Na, hiche vetsahna dinga chu, approve na dinga chu kasei ma banga chu, koi ham kati kou uva chu iti ahile, Mizo na, Zillai Pawl lamkai pu, President pu chu che dinga chu kakou uva ahile, yes, Zou fate um jouse a chu kei kache ding ahi, Zou fate jouse hi respect kipe ding ahi tia hung chu. Hiche hi jeh a chu Kuki lamkai ho chun, Kuki supremacist ho chun angainom lou diu chu, ajeh chu amaho na dei pen chu gam jong hilou, leiset jong hilou, ima hilou, a Kuki mina eikikou ding pa chu adei u ahi. Thi jong khosa lou hin, chua chu themcha khat hung boi jep min tin, ipi hijongle na question chu ga donbut leng. Yes, main attraction chu, most importantly a chu tamtah um ve jongle, culture, identity hijongle, seed sowing festival, muchi hi hung kitu, hung chai teng le, hung kichai teng le hin, muchi khu hung dondoh thei hin na, muchi khu athi lou le khun athah dondoh thei lou hin chu, muchi hung dondoh pa khu kipa thuseina anei u hin, muchi hung ke thil tu khat chu ahung kehdoh le kipa um chu na, pahcha bang chu tu a hung hindoh le kipa. Ti hi jeh a chu, pu pa te ho chun, hiche season pa khu masang lai a chu calendar jong chu, tua Christian calendar, January 1 a kipan a, December 31 a kichai pa khu ina nei lou u chu, eiho hin. Lha thah a na, lha a lunar calendar hi ina sim u chu. Christianity adopt ibol phat uva chu, chong chu mang ta. Ale, muchi chu o lha phat le hun season lai tah a chu, aphat tina hi a hun kiti chu. It signifies time na, time and season, hun kiti chu. Nangho jong chun hun naman mai thei, Zou hon jong, Paite hon jong hun mang mai thei. Na, Hmar hon jong hun mang mai thei. Hijongle, hun kiti chu, it signifies time and season na, phat seina hin. Hiche phat lai khu, spring phat lai kiti dan chu, tulai English a sei dinga. Spring hi India hi chomcha na, eiho langa hi 1 week, 2 week lah beh bou chu spring season hi. Hiche season lai tah a khu, ipu ipa te hon ana man nau, doibom ipi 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 bolna ve tau, amaho ritual way a chun, before pre-Christian masanga bol dan umna ve ta hi vanga. Hiche season pa chu 7 days observe hung kibol pa chu, hiche season a chu Thadou ho jong chu nikho khat na kibang a. Thadou nam mite jousen cultural festival khat mang u hite tia Thadou Conclave Delhi Declaration point number 7 a chu kana seisa u ahi jeh a 2016 a chu kana pat u ahin. 2016 a kona kahung che, kahung che u le election seh le hin aboi ji in, 2017 election ka jeh in akimang thei pon, 2022 election jeh a kimang thei pon, 2020 COVID jeh in akimang thei pon. 10 years lhin ahitan state level a kahung man pat nau hi. 10 years sunga hin sa three times kamang thei pouvin, tu hi a eighth edition ding ahin na. Hiche tu chunga special attraction a gasei dinga chun, Ni Supranational ti di hin tin, 2023 Asia a ti di hin ama na. Kei jong chelang pang hi kaga ha expert behseh lou jeh chun kaha khat pon, ama jong hi hung ding ahin, Bombay a kona, aban, ama hin showstopper ti chu Thadou textile ho, pon kikhui ho, namjem ho hi model khat hina a vetsah ding in Saipikhup Thangnang kiti ho na, Khamtang kiti ho hi ahin vetsah ding chu chu main attraction khat hin tin. Aban teng le lasa them ho concert dan deu a tulai rejuvenation a kingaichan lasa them ho jong ajat jat kikou in. Chuteng le Thadou hun na chu maicham pastor sagi in, Hiche chu vo kipa thuseina maicham anei ding, hiche pa chu main point hin tin. Chule one main point, book khat jong publish kabol uvin, Thadou Student Association in publish kabol, chong release kabol diu ahin. A book min chu Manipur in Peril, The Danger of Kuki Supremacy and Radicalism. Na, chu, Kuki seisetna jao teitei na. Seisetna man hi a, a modus operandi chu keiho chun compile kabol khom uva, kahin sem u ahin na. Manipur in Peril, The Danger of Kuki Supremacy ti khat ajaovin. Chuchu koi hile Manipur a hung thah jouse chun officer hile, army officer hile, ipi hile, thil hetlou jeh uva chu na. Ei le ei kisei sei jeng chu hithei lou jeh a chu book a chu ka publish u ahin. Hiche chu Copy ijat tobang ham? Copy first edition a hi 500 ahin na, 500 copies ahin. MRP 100 rupees bou ahin. Page chu 70 tobang ahi bou, novel size book ahin na. 80 abon a page tobang. Kuki seiset ngen hin tin o. Seiset phat, seiphat thu chom hita, ana historical base a grievances highlight kibol a Thadou hon. Hichu sim leu hen. Hiche chu logic Michael, chu in chu anan sei chu kalungthim khat high school lai a chemistry khat kana sim kha in na. Litmus. Acidic oxide turns blue litmus red. Basic oxide turns red litmus blue ti vang nang tu chung hun hi litmus test nan tin. Ahile, Sante to itobanga kihetthiamna nanei u ham, Sanajaoba, Leishemba Sanajaoba jong kou ding ti dan khun sei kha in ama hi a ipi chan a hung pang ding ham? Opening session a chief guest hi ding ahin Manipur lengpa khat hina a chu na. Hiche chu ama chu ka invite kabol u ahin. Chuteng le Hill Areas Committee Chairman Pu Dinganglung Gangmei, Dipu Gangmei ti pau, Khoupum a pat ahin ama Nungba Assembly Constituency a pau guest of honor hi ding ahin opening a khu. Chuteng le Mipi di um hinam? Mipi ti chu, yes, amang thei kham kham chun kaman diu e. Sante na kou ham, Thadou Cultural Troupe by Apunba Lup ti um ding ham? Thadou Cultural Troupe chu Thadou Cultural Society hon bol nan tin na. Um ding ham chu, abol ding ham um nam kati chu. Thadou ho chun Thadou Cultural Troupe kabol lou, kon bol ding ham. Ahi chu kati, cultural troupe bol ding ham hung ding nam? Of course, nge hi dem. Lou, hung ding nam kati chu hung u tam. Ajeh chu, tu chana, tu kihou chana hung lou chu, hung lou hi jeng ta na, jing la hung ding. Ahung ding jouse hung lhung gam tau chu. Ahile tua hi Sante na, Sante ti lou in, eimi mong mong. Thadou kahi tia hung mong mong hi ijat tobang hi ding vem? Ache jouse, ahung jouse, Thadou kahi jeh uva kache u chu la. Hilou, Sante jong, Meira Paibi te jong tamtah hung diu hi ana. Hun festival kalem uve, eikhoina lemjari ati diu ham. Sante chu tamtah hung tei diu hi na, ajeh chu amaho jong. Amaho chu invitees a kikou mai mai hi a, observe nang bolpeh uvin. Hiti hi a, program kichai teng le chun, lasa lenkhom um ding jeh a chu, chuphat teng le khun hung jao leu hin. Tina ve a chu, chu mi kikhah thei lou hin. Safri um ding ham? Safri ti dan chu. Sa kithat ding ham, sa kine ding ham ti chu, chu safri chu la. Hi ve ta, um lou ding. Ahile adang Sante la koi koi na kou ham? Komkuva kilhai pumin hung in tin na Sanajaoba chu, a Komkuva chu ngol thei mong mong hin tin, athusei pumin Komkuva lhai khat lhai ni pe ji ven lang, Kuki te sei sen tin, Thadou te hin sei phan tin, ani nia la khat ahi tho tho ven na. Ahile Arambai Tenggol te na kou va? Arambai Tenggol ho invite. Mi jouse invite kibol e. Fox te la, Fox. Amaho jao ve, abon ajao soh kei, FOC. Cocomelon te la. COCOMI te pang ve, abon apang soh kei. Itam khanin gamgi la boina khat ngum ta lei pi na ti ding vem? Abom a khum sa. Yes. Hiche chu litmus test ta chu la. Acha. Hiche litmus test ana la na. Ahile Michael, in chu ana thusei in, Thadou te jong thum kapha uvin ati, thum nang khat itale chun adang koi koi ha? Nang kei ti lou vin. Thadou ho Kuki hi ti group khat. Thadou ho Kuki hi poi ti group khat. Group ni hin na. Thadou ho khat um di chu. Hello. Thadou ho Kuki ahi ti ho chu UPF le KNO a kikhen uvin na mo chu. Churachandpur a Kangpokpi a kikhen uvin. Churachandpur a ho TTC a kiti uvin, KNO noiya um. Kangpokpi a khu UPF noiya um ho khu Thadou Inpi GHQ kiti kit u ahi. Branch, block imacha umlou a GHQ jong mo se se GHQ Kangpokpi kol kah a khun a. Nang a la, ipi? Keiho Thadou Inpi Manipur. Ano kal vala kikhen tel jong um ding ham na. Ahile, hiche na, tua Kangpokpi langa, Kangpokpi langa kati nom tapon. Lhanggimnei langa te toh na kikhen nau ipi ham? Hiche Hun Festival manna a. Amaho chu Kuki pom, keiho chu Kuki pom lou, amaho Kuki Zo, keiho chu Kuki Zo nat lou, Kuki nat lou. Ahile hiche Pi Nemchai na kou kha lou ham? Deputy CM jong hi a, na, ama jong Thadou hi a, Thadou pom ho hi a. Thadou pom jong le Kuki, Thadou pom jong le na, Kuki ahi teng le, Kuki jong ka pom e ti teng le, a Thadou hina chu useless hita chu, irrelevant hita chu. Na jolpa Asang Kesar chu na kou vam? Asang Kesar chu, Naga lah a chu ama bou chu tutu a hi active pen hi jeh a chu evening session a na. Ama chu, sorry, ipi pen tam, functional president a ka kou ve. Kuki seisetna dinga chu ama hi mansa jing ahin na. Hiche a ka gel dan na, Kuki mo seiset jong hi, mi seiset jong hi ipha lou jeh ahi kit in na. Kana lou. Kuki seiset hi jouse bou na kou. Abanin, ahile live video coverage hon nan bol diu vem? Of course, live 10 hours hi de he program he. Bona na vet thei he. Tu chunga mo mo na budget u ijat ha? Budget ti jong um poi, community in well wisher hon contribute kibol khom a, kijou vinte ti dan dan a kibol ahi nge. Ahile, na sifu na kou lou ham? Koi ong? Na sifu na he chu la Dettol pu, Biren. Oh, ama chu invite vang chu kibol in, ahivangin guest uva kikou tapoi. Invite na kou, hung lou mai thei ding na. Adang, ipi ta, ga het thei di, adang ita highlight um be lou ham? A um behseh lou pi chu, ajeh chu Chief Minister pa Khemchand hi, hile, Kuki ho toh appeasement policy khat ka boipi lai tah ahin, tarik 9 jong le March a ka che ding ahin. Hoi lang lang pipi ka bol lai tah ahi jeh in Thadou ho chu ka dei lheh vangin na. Langa Kuki lang kiti le cabinet colleague ho, MLA colleague hon oppose ei bol jeh u chun Thadou ho nung ho chu chomcha khat, thu le la langa Kuki ho khu kan ju niam chai phat le eiho chu thakhat khat ihiu ve, ol kihou nau te ti tabang lunggel khat asei in na ama khun. Hijeh chun tua hi, hia chu ama chu ahung nom lou ahi. Hiche Biren Singh in boi lai tah Ukhrul a gache a, Tangkhul te toh thisan khat ucha hi ve agati chu, Thadou te jong Esan te toh thisan khat ana hi dan u ham? Um kha, athisan a, athisan a vang chu Pu Mun, historical evidence chu hoilai lai time period chun i vet le, iti ham khat phat jong chu kihi mai thei a, linguistically a jong i vet na ahile Tibeto-Burman kihi kit ahin na. Tibeto-Burman hi jeh uva chu Meitei tamtah khun, keiho jong ST category nei hisah uvin ti loi jong ana um kit jin. Ipi chu hile, Meitei ho mythology concept a chu Tangkhul ho hi ka upa teu ahi, ati u ahin na, hiche mi jouse chun deny chu abol pon. Tangkhul lah ho khun, hundung te bou bou ve, keiho ka jao hi ve ti loi jong um kit uvin. Ipi chu hile, connection jong chu nei nau vin tin, thil kiti chu, ima jouse chu, diplomacy, propaganda, politics, abona hung kime kop a hung che hi a, dominance, power, kichuna ngen hung hi teng le chun, mi chun, weaponize ima jouse chu ahin bol ji ahin na Pu Mun. Chulang pang chun kei chun imacha interest kaha nei behseh pon. Ibon uva chu Manipur chu ke ding chu kapum tahsan lou. Central government chun, Naga no hi nahi diu, non Naga no hi nahi diu, Meitei no nahi diu tia MLA 60 chu 30 thum a, 20 ni a eihoppi lou diu hin tin Manipur ke ding chu Indian Union a um lai sia chu kitahsan lou ahi jeh chun India chu ke le vang chu khat ahin na. Hijeh a chu kana lunglut lou ahin. Historically, mythologically, ahilou le dang dang a chun, traditionally a chun, kinaina closeness, affinity chu um soh kei in tin, ahivang a chun, Meitei toh Thadou kah relationship chu i vet na ahile, historically, ipi ham, 18, 19th century masang a hin aum behseh pon. Nang thusei le, jamna to ba ja roi nati dan hi le. Tao ting mang po ti a, kai mat mat thei po, Kuki a cho ba hong ba du da tia kai mat di ti a, i sim thu le vang chun ka hepon. Historically vet nai le vang chun, ipi ham Meitei to Thadou vang hi, prior to 17, 18th century, very less na, ki connection vang hi very less ahi. Ale chi, tulai hi mi status ho ka ban vet vet le phai lang pha jong um sau sau dan ham khan ka mun na. Eimi te Lamka la pat a phai pha hung um sau sau dan u tam. Na ka het behseh he, kei vang chun hile special permission a, permission kila a, nang gel dan a, nang gel dan a chamna um tam. Chamna kiti chu, ipi ti ding ham, define bol le. Chun violence um lou le chun chamna ti jeng thei dan a um hi a na. Tutua chu violence um lou le chamna um ti na jeng lou ding ham. Ale tulai ta, chi, census na, census thu a, esan ten nasatah in anel kal uvin. Eimi lang hon la kinel kal be pon hichi ipi ham nang gel dan. Census chu law and order situation kitup lou, displacement tamtah um hi a, tutua vang chu right time hilou ahi. Hijeh chun ZSF hon jong anom pon na, Naga hon um pon, Meitei hon anom pon, Kuki lang ho hin hile, ipi gel u ham ka hepon, Thadou hon ka nom kit pouvin. Ka hepoi midang ho lunggel hi tutua vang chu census akila ahile, demographic imbalance tamtah um thei ahi. It's not the right time na. Ale na Michael, nang jong na kino the thu thimin, tu jing hun ding ahi toh kilhon in na. Akeiho a Kuki Zo chate Outer Manipur a um ho a dinga ipi vailhah nahin nei nom am? Ultimately, at the end of the day, mihem cheh kihi hin, acheng khom um khom cheh kihi hin na, kingailut angai hin, hiche kingailutna dinga chu thutah kivaipoh angai in na, thutah kivaipoh dinga chu jousei lou angai in, kilhep lou angai in na. Hijeh chun thingnoi power kanei nai, meithal kanei nai, by force a kajou nai, ti vanga chu mi lhep lhep jing kiti chu guarantee chu sot lou ding ahi jeh chun ahithei dinga hile. Society mipi chu thudih thutah kipoh a, hem le thal a kona, na meithal meilou a, by force a kigihna a kona chamlhatna free hitheina diuva chun mipi ho hin phung le chang ve lou helin, i Pathen hou toh kitoh hin thudih thutah isei u hitin na. Bol leu hen kei lunggel a vang chu mi jouse toh lungmong a kicheng khom thei inte ti chu kamu dan ahi jeh chun ahithei dinga hile nang kei kiti to louvin thudih thutah kivaipoh hitin, violent himhim kiti vang hi mang louvin na, non-violent means ahin jouse hi solve bol gu leu hen. Ultimately, at the end of the day, na, Subhash Chandra Bose adang dang kiti ho hi na jongle, father of the nation kiti chu non-violence popa Mahatma Gandhi chu chang thotho ahi jeh chun violence kiti vang hi i demand bol jong leu hen, aman in man thei da le, man got da teitei leu hen, phante ti pa chu keiman vailhahna le kaga sei nom hinte. Kakipah e Pu Mon. Kipa um e Michael, nang jong na sopi, na chankhompi ho toh Hun Festival nahin man nauva, kol ning li a esan ten hin kimkot diu hin, itiham khat a boina hung um ta hile, anytime call nahin bol in lang, in langa loi ho, hoilai lai ho, ready a naho huhdoh dinga ready a kana um diu hi. Keiho hi, nahon aduda tin sei jongle chun keiho dinga hi, naho hi kalaigui jom ten hiuvin, kikhen thei hipoi, na. Keiho dinga jong nangho chu kalaigui jom mama nahiu chu. Kuki kahi lou hijongle, chu hi a, hijongle naho hi, nang kalaigui jom mama nahiu hi chu, chu keihon, nangho ding joh kagel joh uva, jeh a chu nangho ding joh, nangho ding kagel uvin na. Tua hi Golgotha muna um nahi tauvin na, Golgotha. Lugu muna um nahiuvin, itiham khat a boina nanei uva, napoimo uva hile, keihon bol thei chan a kahin bol diu. Anytime, hin call nahin bol uvin lang, kikhen thei hipoi o kalaijon. Tuhin Sanamahi a galut ta jong leu chun. Jing le Laikhurum akang na, akang nan a diu hi a na. Akang nan bol phat le hin, ipi ham, Laikhurum bol jong leu chun. Christian ina hi ve, keiho Christian hi jing nalai ho naho, Sanamahi a lut ho hi, kahin geldoh jing uve ti hi, ana geldoh jing uvin lang, naho jong, hiche festival manlu tah nom den hin mang uvin lang hinla, nakom uva, nakim nakom a, lhomi hon nahin kimkot u hin, hiche khu ching thei uvin lang, naboi uva jongle keihon, Aning la khat a bol thei thei na bol na vinge ti ka hin vailhah na hi toh kilhonin, kipa ume Michael. All the best for your Hun Festival and beware. Thank you. Ka kipah e Pu Mon.